أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьасул салам-рахӀматал гьабураб зиярат Аллагьас гьеб саламалдалъун, рахӀматалдалъун къабул гьабеги, диналъул вацал, нилъер киназулго. Нилъеда гьоркьоб вацлъи, махӀаббат, гьуинлъи цӀикӀкӀиналъе сабаблъунги батаги, я Аллагь. Нилъер район цояв, нилъедаса лъагӀелалъ цеве ватӀалъарав, Рамазан моцӀалъ жив хварав диналъул вац, нилъер районалъул росу Бакълъухъа жив кколев Жабраил ХӀасановасул руго гьадинал рагӀаби, АхӀулгохӀалъул хӀакъалъулъ абурал. Гьабищ доб АхӀулгохӀ, магӀарул УхӀуд, магӀабаз халкъалъул гьумер чурараб? Гьабищ, гьанибищ, дир гьудул, нилъер умумуз Аллагь тун нахъияб нахъегӀан тараб? Гьанивищ гӀодарал гӀурус генерал гӀищдерил ганчӀиде бетӀерги къулун? Гьанибищ бичӀчӀараб магӀарул яхӀ магӀида далараб ханжар гуреблъи? МахӀги яхӀги, диналъул вацал, гьединго дуниялги музада нахъеги рехун, доб махӀги яхӀги цадахъги борчун, чилъиги бахӀарчилъиги бихьизабуна, диналъул вацал, нилъер цере арал умумуз. Аллагьас гьезул ирсилаллъун нилъ ратаги, я Аллагь. Гьез щал абунани, гьал мугӀрузда, гьал щобазда, гьал кьурабадаса гӀодобе чвахулеб лъималдаги гӀоралдаги, гьеб гӀор щолебщинаб бакӀалдаги кӀочон тун ратила, диналъул вацал, щал рукӀарал гьанир рагъулел. Цо-цо чӀумал ккуралищ, кӀи-кӀи чӀумал ккуралищ, яги чӀумалго сверуларел, инсанасул бахӀарчилъиги чилъиги бихьизабулеб тӀалъулеб тӀагъурги лъоларел, гьединаб къавмищ букӀарали кӀочон тун буго, диналъул вацал. Дида ракӀалде щолеб буго Гъази МухӀаммад имам, Генуса жив, гьесул гьадинал рагӀаби руго, Накъшубандияб тӀарикъат жинца бицун абурал назмиял калам буго гӀараб мацӀалда. Гьес абулев, диналъул вацал, гьадин: «قوم حسبتهم والله», гьеб бугила гьеб къавм, АллагьасхӀаги дуца хӀисаб гьабулила, «قد هطلت عليهم من جناب الحق أنهار», Аллагьасул рахъалдасан рахӀматалги, Аллагьасул рахъалдасан файизазул гӀорал жодида тӀаде чвахарал, гьеб къавм бугила гьеб. «هم الرجال رجال الحق قد سعدوا», гьел ругила бихьинал хӀакъикъияб Аллагьасул диналъе квербакъулел, жодое талихӀ кьурал. «هاك حروفا لها الأخبار أبصار», гьале дуе хабар бицунеб бугила бихьараб гӀадин жиб. Дуца гьеб кквейила гьел хӀарфал. «إذ ليس يلهيهم بيع ولا لعب عن ذكر خالقهم فالكل أبرار». Щай гьединал ругел, диналъул вацал, гьел? Щай гьединал гьел рукӀарал нилъер умуму? Гьединал бахӀарчиялги, жодоца ракъиги къечги кинабгоги баччун, гьеб къоги борхарал, жакъа къо 200 сон аниги, нилъехъе дину исламги, нилъеда бусурманаб цӀарги, нилъехъе бацӀцӀадаб тӀарикъатги нахъе тарал гьел. Щал чагӀи гьел рукӀарал? Щай гьел гьединал рукӀарал? «إذ ليس يلهيهم بيع ولا لعب عن ذكر خالقهم», жал рижарав БетӀергьан Аллагьасдасан гьел машгъул гьарулел рукӀинчӀила я дармица, я дуниялалъул хочӀ хабаралъ, ялъуни дуниялалъул хӀаяз. «فالكل أبرار», гьел киналгоги лъикӀал рукӀанин абулев Гъази МухӀаммад имамас. Хадуги абулев: «فالقول قولهم والفعل فعلهم». Абураб рагӀиги гӀужда жиб щвараб, жиндасан пайда халкъалъеги бугеб, аварагасул умматги битӀо-битӀарал рагӀаби гьезул рагӀаби ругила. «والفعل فعلهم», пишаги, кинаб гъазават гьаб Дагъистаналда гуребги, дуниялалъул бокьараб бокӀоналда гьабурабги, хӀасил жиндил бугебги гьезул пиша бугила. Хадуги абулеб буго гъос: «فلا عفا عن مهين القوم قهار, зоб-ракьалъул кверщел кодов ккурав Аллагьас, гьеб къавм гӀодобегӀан гьабулев тӀасалъугьун толарила. إذ هم على درج والناس في درك, гьел тӀадегӀанал даражабазда рукӀиналъе гӀоло, гӀадамалги гӀодорегӀанал гьезде данде даражабаз эхедегӀанал рахинчӀелъиялъе гӀоло. فلا يرى لكبير القوم عيار. КъватӀул чиясдайилаха, къватӀуласдайила гӀайибал ралагьулев чиясда халкъалъул къимат гьабулел чӀахӀиял чагӀазул къимат бихьуларила, гьезде лъазе лъаларила. Гьеле чи руан, диналъул вацал, гьесда цадахъ рагъулелги, гьеб захӀматаб къо борхарал чи руго, диналъул вацал, нилъер гьел умуму. Аллагьас гьезул нилъее кьеги, Аллагь. ШафагӀатги гьезул баракатал нилъее Аллагьас щвезареги. Бала, диналъул вацал, гьез Аллагьас абулеб Къуръаналъ жаниб: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. ТӀадегӀанав Аллагьасила бичун босанила муъминзабахъа. Щиб? Гьезул чурхдулги, гьезул боцӀиги, сундалъун, щиб данде кьун, بأن لهم الجنة, гьезие нужеца чурхдулги кьунани, Аллагьасул нухалда рагъизеги рагъанани, нужеца нужер боцӀиги Аллагьасул нухалда хвезабунани, нужее буго алжан абун, Аллагьас къотӀи гьабунила. Гьеб къотӀи бугила وعدا من الله حقا, Аллагьасул рахъалъа бугеб хӀакъаб къотӀи бугила Аллагьас тӀобазе бугеб, Къуръаналдаги, Тавраталдаги, Инжилалдаги жиб бугеб. Гьеле гьеб къотӀи тӀобарал умуму руго, диналъул вацал, гьел. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, من يرتد منكم عن دينه. Нужер диналдаса щив чи вугониги жив вуссун, гьаб исламияб дин, бищун кӀудияб нигӀмат нилъеца рехун танани, нилъеца гьалъул кӀвар гьабичӀонани, нилъеца гьалъул букӀине кколеб къагӀидаялъ кӀвар агъаз гьабун, цебе бачинчӀонани, нилъеца гьаб гӀадатазе буссинеги тананиги, гьалда гӀамал гьабизе гьабичӀонани, فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Хадуб бачӀинила Аллагьас гьединаб къавм, Аллагьасе жалги рокьулел, жодое Аллагьги вокьулев. أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Жал муъминзабазда гьоркьов тавазугӀ бугел, чӀухӀи гьечӀел. Гьале, диналъул вацал, нилъ рур вацал, хӀакъикъаталдаги. Нилъеда бичӀчӀиз ккола битӀун, берцинал рагӀабаздалъун гуро, ракӀалъухъги гӀенеккун, пикруги гьабун, нилъ ккола диналъул вацал. Киналха рукӀине кколел чӀухӀи гьечӀел, диналъул аскӀовги вацасул ургъел гьабулев, аскӀовги вацасул захӀмалъи баччулеб, къварилъи хӀехьолеб. Вагъизе кканиги, бахӀарчияб къагӀидаялъ кверги бегьун, данде ккани саламги кьун, тӀаса лъугьине кӀолев, гьеле гьев хӀакъикъияв вац. أعزة على الكافرين, амма жал кафурзабазе гучал, гьезде данде кутакалда жал рагъарал, 25 соналъги рагъана, лъебериде гьебги бахана. Нужеца хӀисабе, диналъул вацал, доб заман щвеледе цебе Армения, Грузия, Азербайджан, гьал лъабалго хӀукуматал Россиялъ рагъун кверщел тӀадбосун букӀана гьезда. Къокъаб заман букӀана гьел къезабураб заман. ЦохӀо Дагъистаналде данде вагъана пача, чанго гуреб 30 соналъ. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъер умумузул къвакӀиги, жаниб букӀараб рухӀияб къуватги. Хадубги Аллагьас абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. Дол муъминзабазе сифат буго, диналъул вацал, гьаб. Гьале гьаб сифат букӀана нилъер АхӀулгохӀалда рагъарал диналъул вацазул, нилъер умумузул, дов сифат кквезе рачӀарал чи руго нилъ гьанире. Гьадазул сифат, щиб сифат гъоб? Аллагьги вокьулел, Аллагьасеги рокьулел, муъминзабазда гьоркьоб рокьиги махӀаббатги, чӀухӀи гьечӀолъиги бихьизабулел, кафурзабазда данде жал рагъизе ккедал гучал. يجاهدون في سبيل الله, Аллагьасул нухалда жалги рагъулел. ولا يخافون لومة لائم, Аллагьасе гӀоло жал гӀайиб чӀвалел чагӀазул гӀайибалъе хӀинкъуларел. Бала, диналъул вацал. Нилъ жакъа кинабниги хӀинкъулебщинаб жо щиб? ШаргӀ дуе гьаб буго, ле, диналъул вац, дуца хӀарамаб иш гьабуге. Дуца хӀарамал гӀадат бихьарал бертаби, гьединго хӀарамал хвел-хобалда аскӀоб бугеб гьукъараб батаниги, данде кколареб диналде бугеб гӀадат хвезабейин абидал чияс тӀаса бищула гӀадамазул гӀайибги, шаргӀалъул нухда гали лъечӀого мурзаде нахъеги рехула. Бала, диналъул вацал. ГӀадамазул гӀайибалъеги хӀинкъуларел. Хадубги абулеб Аллагьас: «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». Гьеб бугила Аллагьасул цӀоб. «يؤتيه من يشاء», жинца гьеб бокьарасе кьолеб Аллагьасул цӀоб бугила. «والله واسع عليم». Аллагь цӀоб гӀатӀидав, гьеб нигӀматалъе мустахӀикъал чагӀи лъалел ругила. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, диналъул вацал, гьеб нигӀматалъул бутӀа щвараб насаби ру нилъ. Гьел насабай нилъ гьадинал лъугьиналъе сабаблъун щал ккарал нилъер шугьадаал, гъазизаби. Аллагьас гьезул шафагӀатги нилъее щвезабеги, гьезул нухда хадуб лъалкӀги нилъер гьалиялда гали хадуб чӀун айги, диналъул вацлъиги гьуинлъиги нилъеда гьоркьоб цӀикӀкӀинабеги. Ахир абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бицина. Гьадинаб хӀадисалда жаниб абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟» Дица нужее бицинищина, абулев аварагас асхӀабзабаде, кӀалалдасаги, садакъаялдасаги суннатабха. Нилъеца Рамазан моцӀалъ кквезе бугеб кӀал гуребха, гьаб ШагӀбаналъулъ бугеб суннатаб кӀалалдасаги, суннатал каказдасаги, суннатал садакъабаздасаги даража цӀикӀкӀун кӀудияб бицинищина нужее? Аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб бугила, бицейин асхӀабзабаз абидал, аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам: «إصلاح ذات البين», гьоркьоблъи лъикӀ гьаби бугила, гьел тӀасаги даражабаз хирияб Аллагьасда аскӀоб гьоркьоблъи. Щиб кколеб, диналъул вацал, гьоркьоблъи? Диналъул вацалин абиго буго нилъер гьоркьоблъи. Диналъул вацал нилъ рукӀин бичӀчӀи буго гьоркьоблъи. Диналъул вацас тӀаса лъугьине кӀвей буго гьоркьоблъи. Диналъул вацасда гьоркьоб кьал ккананиги, тушманлъи кканиги, квешаб рагӀи абуниги, тӀаса лъугьине кӀвей буго, диналъул вацал, гьоркьоблъи, гьоркьоблъи цӀунейила, гьоркьоблъи къачӀайила. «فإن فساد ذات البين هي الحالقة». Аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам, гьоркьоблъи хвезаби, гьоркьоблъи биххизаби, гьеб бугила тӀубанго динги дуниялги чиясул бацӀцӀад гьабулеб жо. КӀван рехула гъолъ нахъе гъоб. Валлагь, диналъул вацал, нилъер дуниялги динги нухда бачине кканани, чара гьечӀеб буго нилъеца вацлъи цӀуни, гьоркьоблъи цӀуни. Аллагьас нилъеда гьоркьоб вацлъиги, гьоркьоблъиги, гьуинлъиги цодадехун, цоцазда ричӀчӀиги Аллагьас даим гьабеги, нилъее шугьадаазул баракатги, гьезул шафагӀатги Аллагьас ахираталда гьабеги, насиб гьабеги. Нужеда, диналъул вацал, киназдаги дугӀа-дугӀа аманат, Дагъистан агьлуялъе дугӀа камизе тоге. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьу акбар!